qbileɣ ara. D ṣṣeḥ, d idrimen-im, lameɛna tayuga isebbaḍen nniḍen ur walaɣ ara mumi-tent. I wakken ad tent-lseɣ a Mayas, i wakken ad tent-lseɣ. Tayuga i waggur, bezzaf! Leqjur akka hnan ččuren. I umbeɛd, i ma yella ččuren, neɣ yella littseɛ ara teqqar gar-sent? A Dami, tesɛiḍ tayuga iḍarren, aɣ-asen tayuga isebbaḍen. Ini-d kan di leɛnaya-k, 30 n les chaînes la musique i tesɛiḍ neɣ ala? Ih. Acḥal i tettwaliḍ? Yiwet neɣ 30 ɣef tikkelt? Ih. Acu ih, yiwet neɣ 30? Yiwet i tettwaliḍ? Ih. Acu ad ak-d-rnuɣ? Ih. Et cette salle parisienne depuis 15 jours sans publicité, après l'événement dans les festivals. Je sais pas, le festival du Mongol, vous ratez vraiment quelque chose et vous pouvez nous représenter cet été. Et je pense que ça, tout le monde est ouvert pour eux parce que c'est vraiment un groupe incroyable. A Dami, ruḥ kan awi-d leklakit-inu si tkuzint. Acuɣer ma i d-theddreḍ ur tettmuquleḍ ara ar uqadum-iw? Kif kif, ad twaliɣ la télé. Ah bon, kif kif. Yiwwas ugadeɣ ad d-tberneḍ ad tafeḍ theddreḍ i wabɛaḍ nniḍen ad tɣileḍ d nekk. Ama walaɣ-kem-id ad ẓreɣ belli aql-akem daki. Ah ouais. Muqel-iyi-d kan ziɣ ihi. Mais pour leurs aînés, l'expérience est plutôt positive. Ɛawed d acu akken i d-tenniḍ tura. Ttuɣ akk acu akken i bɣiɣ ad m-d-iniɣ. Muqel anda nniḍen. Ah, smektaɣ-d. Nniɣ-am ruḥ awi-d leklakit-inu si tkuzint. Muqel-iyi-d tura, tɛawdeḍ-d ayen akka d-tenniḍ. Nniɣ-am ruḥ awi-d leklakit-inu si... Ziɣ mačči kif kif. Twalaḍ? Et pourtant, vous voyez, ça fait maintenant presque 6 mois que je dors à peine. Des êtres inadaptés, révoltés, mais qui peuvent changer leur vie. Rnu-yi-d lkas n waman, ah. Acḥal cedhaɣ lmakla n yemma. Ini-as akka lmakla-nneɣ ar ɣur-s. Ddin ma yettesseb. Ad tɣeẓẓeḍ iḍudan-ik. Teẓriḍ a Mayas, xas ur yettkemmil ara, ah? Nekk déjà aql-i ɣef ssebba, yiwen uḍar ar zdat, sin ar deffir. Alors di leɛnaya-k ma teblaḍ imi-k. Yerna i d-iqqar wul-ik. Tebdiḍ-d. Dayen, tebdiḍ-d daɣen. Ma ur yesserkemḍ ara ul-iw, ur tettiliḍ ara bxir kemmini tura. Teẓriḍ, déjà k-d-agneɣ kan axir si tura. D aggaḍ n tuɣalin, ah? Mi ddigutiɣ ad nruḥ. Ah, amek akka neẓra akka belli teddigutiḍ? Ad nexdem un code, voilà. Un code? Ih. Par exemple, ad k-d-wteɣ ɣef ṭṭabla. Ad tesleḍ, ad tfehmeḍ belli d ayen ɛyiɣ, ad nruḥ. Wagi d lkod. Ad tixreɣ akkin a Dami. Alṭam menwala ad iwet afus-is ɣef ṭṭabla. Ṣaḥa, ur kkateɣ ara ɣef ṭṭabla, ad k-t-xedmeɣ kan akka s iḍudan-iw, ha. Ɛeggal, nekk ad ttqeṣṣiren, kemm ad tekkateḍ afus-im ɣef ṭṭabla. Ṭṭbel. Ad leqla leqder a dami. Ana nekk zun ad ttzuxxuɣ yis-m. Ad refdeɣ ifassen-iw akka deg igenni. Ha? Brakin-d fell-am a bazuka. Ulima. Ad k-t-xedmeɣ akka s tayet-iw, ha? Oui. Waki yelha. Kem txaṣ kan la musique akken ad tt-terwuḍ dinna. I ma xedmeɣ-ak-d akka? Tefḍeḥ tinna a dami. Aw, ka yessin le geste-agi. Direct am faqen. J'en ai marre deg-k. Teggummaḍ ad tfehmeḍ, tesdigutiḍ-iyi, wellah ma lliɣ ttqiqa daki. Waki d lkod. Voilà. Tessneḍ kemmini kemm d lkod.